Shalom, jemaat dipersilakan saat teduh. Jemaat diundang untuk bangkit berdiri. Anugerah Tuhan kita, Yesus Kristus, dan kasih Allah Bapa, dan persekutuan dengan Roh Kudus menyertai kita semua. Dan menyertaimu juga. Bersama-sama dengan orang Kristen Nias, mari kita saling memberi salam dengan cara yang biasanya orang Nias lakukan di dalam pertemuan-pertemuan adat maupun pertemuan-pertemuan formal lainnya. Wahai saudaraku, datanglah. Semua umat percaya, datanglah. Mari kita datang memuji Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, dalam ibadah minggu ini, kita merayakan dua peristiwa penting, yaitu UEM Sunday dan internasionalisasi UEM yang ke-25. Kita bersyukur kepada Tuhan atas warisan iman kekristenan dan atas perjalanan kita bersama-sama sebagai satu keluarga besar, keluarga UEM. Di dalam Kristus tidak ada gereja besar atau gereja kecil. Tidak ada gereja miskin ataupun gereja kaya. Tidak ada gereja desa ataupun gereja kota. Kita semua adalah gereja, tubuh Kristus, setara di dalam melaksanakan pelayanan dan menjadi berkat di dalam dunia ini. Bagi Tuhan segala kemuliaan dan pujian. Jemaat duduk kembali. Kita puji Tuhan dari NKB 3, Terpujilah Allah, hikmat-Nya besar. bangkit berdiri. Allah kami yang Maha Agung dan Kekal, dituntun oleh kuasa Roh-Mu, kami, gereja-gereja hasil pemberitaan Injil-Mu, khususnya yang dilaksanakan oleh Badan Misi Rhenish Jerman, telah menata dan merestrukturisasi kembali kehidupan kami sebagai sebuah organisasi misi di dalam satu persekutuan keluarga besar, keluarga UEM. Selama 25 tahun kami telah berjalan dan berkarya bersama-sama. Semua ini boleh terjadi hanya karena kasih-Mu. Engkaulah, ya Tuhan, yang telah mempersekutukan dan mempersatukan kami semua. Engkaulah, ya Tuhan, yang telah menolong kami mengatasi segala perbedaan-perbedaan yang ada. Bagi-Mu, Tuhan, segala pujian dan ucapan syukur di dalam ibadah ini, saat kami merayakan dan merefleksikan kehidupan kami bersama sebagai satu persekutuan. Hadirlah, ya Tuhan, bersama kami. Anugerahkanlah Roh Kudus-Mu, agar melalui ibadah ini iman kami dikuatkan, komitmen kami dibaharui, dan hati kami dicerahkan oleh-Mu. Kami memohon di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus yang hidup dan berkuasa selama-lamanya. Amin. Jemaat duduk kembali. Kita dengarkan firman Tuhan yang tertulis dalam kitab Keluaran 20 ayat 1 sampai dengan ayat 17. Demikianlah firman Tuhan, ke-10 firman. Lalu Allah mengucapkan segala firman ini, "Akulah Tuhan, Allahmu yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Jangan ada padamu Allah lain di hadapan-Ku. Jangan membuat bagimu patung yang menyerupai apa pun yang ada di langit di atas, atau yang ada di bumi di bawah, atau yang ada di dalam air di bawah bumi. Jangan sujud menyembah kepadanya atau beribadah kepadanya, sebab Aku, Tuhan Allahmu, adalah Allah yang cemburu, yang membalaskan kesalahan bapa kepada anak-anaknya, kepada keturunan yang ketiga dan keempat dari orang yang membenci Aku. Tetapi Aku menunjukkan kasih setia kepada beribu-ribu orang, yaitu mereka yang mengasihi Aku dan yang berpegang pada perintah-perintah-Ku. Jangan menyebut nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan, sebab Tuhan akan memandang besar orang yang menyebut nama-Nya dengan sembarangan. Ingatlah dan kuduskan hari Sabat. 6 hari lamanya engkau akan bekerja dan melakukan segala pekerjaanmu. Tetapi hari ketujuh adalah hari Sabat Tuhan Allahmu. Maka jangan melakukan sesuatu pekerjaan, engkau atau anakmu laki-laki, atau anakmu perempuan, atau hambamu laki-laki, atau hambamu perempuan, atau hewanmu, atau orang asing di tempat kediamanmu. Sebab 6 hari lamanya Tuhan menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, dan Ia berhenti pada hari ketujuh. Itulah sebabnya Tuhan memberkati hari Sabat dan mengkuduskannya. Hormatilah ayahmu dan ibumu, supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Jangan membunuh, jangan berzina, jangan mencuri, jangan mengucapkan saksi dusta tentang sesamamu. Jangan mengingini rumah sesamamu, jangan mengingini istrinya, atau hambanya laki-laki, atau hambanya perempuan, atau lembunya, atau keledainya, atau apa pun yang dipunyai sesamamu. Amin. Sabdamu abadi, suluh langkah kami yang mengikutinya penuh sukacita. Jemaat diundang bangkit berdiri. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, mari kita mengakui segala dosa yang kita perbuat dan memohon pengampunan dari Tuhan. Ya Tuhan, sering kami hidup seakan-akan tidak ada Engkau di dalam kehidupan kami, dan kami gagal menjadi saksi-Mu. Kami hanya memikirkan kepentingan diri sendiri dan mengabaikan mereka yang membutuhkan pertolongan kami. Kami sering menyakiti perasaan sesama dan hanya diam menyaksikan berbagai ketidakadilan yang tumbuh subur di sekitar kami. Kami tidak punya belas kasihan kepada mereka yang menderita, tertekan, dan terpinggirkan. Kami tidak melakukan apa yang seharusnya kami lakukan dan melakukan apa yang seharusnya kami tidak lakukan. Ampuni, ya Tuhan, keegoisan, keangkuhan, kecemburuan di hati kami yang telah menghalangi kami untuk menunjukkan kesatuan gereja-Mu. Tuhan adalah penyayang dan pengasih, panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Tidak dilakukannya kepada kita setimpal dengan dosa kita, dan tidak dibalasnya kepada kita setimpal dengan kesalahan kita. Tetapi setinggi langit di atas bumi, demikian besarnya kasih setia-Nya atas orang-orang yang takut akan Dia. Sejauh timur dari barat, demikian dijauhkan-Nya daripada kita pelanggaran kita. Terima kasih, ya Tuhanku, atas keselamatanmu padaku telah Kau beri hidup bahagia abadi. Jemaat duduk kembali. Dengarkanlah firman Tuhan yang menjadi nats bacaan minggu ini, tertulis dalam Efesus 14 ayat 17 sampai dengan 32. Karena kebodohan yang ada di dalam mereka dan karena kedegilan hati Kita dengarkan persembahan vokal grup dari sektor Tegalalur. erat dengan-Nya. Allah menggenggam kita di dalam cinta kasih-Nya, segala kebutuhan kita Allah sediakan. Di dalam ibadah ini, mari kita mempersembahkan kehidupan kita dengan segala yang kita miliki sebagai ungkapan syukur atas kasih setia Tuhan. Mari kita mengumpulkan persembahan sambil bernyanyi, "Inilah Persembahan." Ya Tuhan, begitu banyak yang kami terima dari Engkau, dan sebagian dari apa yang kami terima, kami persembahkan kepada-Mu. Ya Tuhan, terimalah persembahan ini dan jadikanlah saluran berkat-Mu di dalam menyatakan kasih dan kebaikan-Mu di dunia ini. Di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Untuk menyambut firman Tuhan, kita bernyanyi Kidung Jemaat nomor 18, ayat 1 sampai ayatnya yang ketiga. Allah hadir bagi kita. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na maramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas ma banta. Salom janah horas ma hubani nasiam bapa inang, pakon na maposo na i rumahta bei, na mandihuti kebaktian on secara live streaming. Sonon ma lobei situasinta tene, lang pala mangurui semangatta mamuji Tuhan, deba i rumah, deba i gareja on. Jalo hita ma hata ni Naibata ambilan banta bani minggu sadari on, minggu parlobei dob Trinitatis, dalam rangka kebersamaanta igoran do homa minggu Uwen, halani ai do ipake hita nongkan liturginta, liturgi gereja Nias tene, na marbeda botul humbani liturginta. Sada contoh ai ma, hita isobut do aliran Lutheran, sidea gereja Nias aliran Calvinis. Jadi liturgini pe agak marbeda do. Nai ma pasal ai. Jalo hita ma hata ni Tuhan, Markus 3 ayat 20 das hubani 35. Buka hita ma Bibelta. Anggo bahatna mambuka, mambasa Bibel, mambuka Bibel, boi do ibasa hita responsoria, hita na i ruangan on. Hanami mambasa ayat 20, nasiam haganup kuria ayat 21 tene. Pembacaan responsoria ma bagi hita. Markus 3 ayat 20 das hubani 35. Pukah hita ma mambasa hata ni Naibata. Pasal dousa dompak Tonduy Napansing. Jadi masuk ma Ia hu bagas sada rumah, maruruk ma use roh jolma, pala seng sompat sidea mangan. Dob ibogei sindohorni ai, roh ma sidea mangalusi, halani nini halak, na podoan do Ia. Ia sibotoh surat na roh hun Jerusalem, nini sidea do, na siniaran ni Beelsebul do Ia, anjaha mangunsagahkon kopala ni setan do iusir setan-setan ai. Anggo marsalisih sada harajaon samahsi, seng anjai totap harajaon ai. Ase anggo marsilawanan setan ai samahsi, anjaha marsalisih, seng totap be ia, tapi na laho bois ma ai. Na sintong do hatangkon bani nasiam, tarsasap do sagala dousa ni jolma ronsi parisauon ni sidea. Sonai ma ihatahon, halani nini sidea, partonduy na mabutak do Ia. Hundul do na mabuei ai manliotisi, nini sidea ma dompaksi, tonggor ma, i daratan do inangku, saninamu pakon botoumu laho mangindahi Ham. Jadi ikawahkon ma na hundul manliotisi ai, nini ma, on do inangku, on do saninangku. Dear, sonari ibasahon hanami bani bahasa Indonesia. Yesus dan Beelzebul. Kemudian Yesus masuk ke sebuah rumah, maka datanglah orang banyak berkerumun pula, sehingga makan pun mereka tidak dapat. Waktu kaum keluarganya mendengar hal itu, mereka datang hendak mengambil dia, sebab kata mereka, ia tidak waras lagi. Dan ahli-ahli Taurat yang datang dari Yerusalem berkata, ia kerasukan Beelzebul, dan dengan penghulu setan ia mengusir setan. Yesus memanggil mereka, lalu berkata kepada mereka dalam perumpamaan, bagaimana iblis dapat mengusir iblis? Kalau suatu kerajaan terpecah-pecah, kerajaan itu tidak dapat bertahan. Dan jika suatu rumah tangga terpecah-pecah, rumah tangga itu tidak dapat bertahan. Demikianlah juga kalau iblis berontak melawan dirinya sendiri, dan kalau ia terbagi-bagi, ia tidak dapat bertahan, melainkan sudahlah tiba kesudahannya. Tetapi tidak seorang pun dapat memasuki rumah seorang yang kuat untuk merampas harta bendanya apabila tidak diikatnya dahulu orang kuat itu, Sesudah itu barulah dapat ia merampok rumah itu. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya semua dosa dan hujat anak-anak manusia akan diampuni. Ya, semua hujat yang mereka ucapkan. Tetapi apabila seorang menghujat Roh Kudus, ia tidak mendapat ampun selama-lamanya, melainkan bersalah karena berbuat dosa kekal. Ia berkata demikian karena mereka katakan bahwa ia kerasukan roh jahat. Lalu datanglah ibu dan saudara-saudara Yesus, sementara mereka berdiri di luar. Mereka menyuruh orang memanggil Dia. Ada orang banyak duduk mengelilingi Dia. Mereka berkata kepadanya, "Lihat, ibu dan saudara-saudaramu ada di luar, dan mereka menemui Engkau." Jawab Yesus kepada mereka, "Siapa ibuku? Dan siapa saudara-saudaraku?" Ia melihat kepada orang-orang yang duduk di sekelilingnya itu dan berkata, "Ini ibuku dan saudara-saudaraku. Barang siapa melakukan kehendak Allah, dialah saudaraku laki-laki, dialah saudaraku perempuan, dialah ibuku." Sibarjai ma dasni. Hita haganupan hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani topik mingguan, jelas do itokankon hubanta, aha na ipangindo humbanta bani minggu sadari on. Nini bani topik mingguan, ulang ma mamparnalang Tonduy Napansing. Jangan menghujat Roh Kudus. Hita ganupan. Anggo isobut ulang, jangan, tontu suatu kata perintah do ai, imperatif do ai, yang tidak dapat tidak harus kita laksanakan. Ulang, jangan. Biak ni jolma homa, anggo isobut jangan, jangan merokok nini, ai mintor merokok ni ai do na idingat, on ma haru. Sedo jangan ni ai. Jangan pergi, ningon. Mintor lang jangan na idingat, tapi pergi. Mahoto, penyakit ni hajolmaon. Hubanta haganupan, ulang ma mamparnalang Tonduy Napansing. Sungkun hita be hadirionta marsada-sada. Apakah saya pernah menghujat Roh Kudus? Ongga do nani ahu mamparnalang Tonduy Napansing? Coba hita Bapa Inang, bani goluhta siganup ari. Ongga do hita mangahapkon na huparnalang Tonduy Napansing, menghujat Roh Kudus? Jengesan do hata on bani hata Simalungun, mamparnalang. Anggo isobut mamparnalang, dianggap nol dia. Dianggap apapun tidak. Kan ai do anggo mamparnalang. Bani bahasa sehari-hari pe, ya iparnalang ko do sa ahu biah. Dianggap tidak ada. Kan? Iparnalang ko do orang tuam. Dianggap tidak ada. Jadi mamparnalang Tonduy Napansing dianggap nol, aha pe lang i. Ma parah botul kan? Bagasan do hata Simalungun ai, mamparnalang. Anggo dong bani Markus 8:34, sai parnalang ma dirimu nini kan, anggap nol dirimu di hadapan Tuhan. Kan ai do. Syarat mengikut Yesus kan dong tolu ai, Markus 8:34. Salah sada, parnalang ma dirimu. Anggap nol, posisikan nol dirimu di hadapan Tuhan. Ai do nini. Jadi ijon ipangindo hubanta, ulang ma ianggap hita nol Tuhan ini. Tidak ada dia. Tidak berperan dia dalam hidup kita. On do na ipaingat hubanta. Tonggor hita bani teksta on. Halak Parisi, sibotoh surat, Sibotoh hata ni Naibata, karena merasa kepentingannya terjepit halani pelayanan ni Yesus, sampai-sampai ma sidea mamparnalang Tonduy Napansing. Kan ipatugah do bani hatiha ai, ke mana pun Yesus pergi dalam pelayanannya, banyak selalu orang yang mengikut. Membuat tanda-tanda mujizat, menyembuhkan orang sakit, dan yang lain-lain. Banyak sekali tanda-tanda yang menyukakan orang dilakukan Yesus. Mangidah situasi ai ma sibotoh surat, Farisi, Saduki, merasa situasinya terjepit. Semakin hari semakin sedikit pengikutnya. On do latar belakang ni ai. Roh dokahni, roh otikni pangirikkon sidea. Gabe bani sada kesempatan bani teks on, ada suatu kesempatan, satu peristiwa. Na ija Jesus nini mangajari bani hatiha ai. Banyak orang yang datang. Sapala mangajari Jesus, dia sibuk sekali. Sampai mangan pe lang idingat nini. Sampai roh ma saninani mangkatahon, alo, na dob gila do sahalak an, mangan pe lang idingat, halani mangajari ai. Mahua mangan lobei. Kan? Mahua mangan lobei. Lang waras be in, nini. Kesempatan ai ma ididah sibotoh surat, mintor itambai ma use hata risa-risa ai. Dihut ma use sidea manambah hata-hata yang menghujat Jesus, na menghina Jesus. Nini, marhitei ni setan do ia na pamadumi. Ai tonggor hita, hape sidea sibotoh surat, sibotoh hata ni Naibata. Ibotoh do ise Jesus on. Taridah do bani Padan Basa ia bahwa Jesus adalah juru selamat yang dijanjikan oleh Tuhan. Ibotoh sidea do ai, tapi demi kepentingannya, kepentingan pribadi, kepentingan kelompok, sampai tegas sidea mangkatahon, si Beelzebul do kawanni ai. Beelzebul artini kepala setan. Horja ni setan do ai horjahonni ai. Tonggor hita. Hita haganupan hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani mungkahni, reaksi ni Jesus dompak saninani ai lang pala adong. Holi pe bani ayat-ayat terakhir adong reaksi ni Jesus, kan? Sebelumnya apa pun tidak ada reaksi Jesus tentang sikap ni saninani ai. Dia katakan, na gila do in, na hurang waras do in, mangan pe lang idingat halani marhorja. Yesus diam. Tapi na luar biasa, dob terluar hata ni sibotoh surat ai, na betul-betul menjijikkan, na betul-betul menghina dia, gabe mareaksi ma Jesus. Bereaksi ma ia. Ilawan ma sidea. Ibaen ma sada limbaga perumpamaan. Sonaha do sibolis marporang malawan sibolis, lang tongon ai le. Saling mendukung do sibolis. Saling menguatkan do sidea, bukan saling membunuh. Ini kan adong ilimbagahon ai. Sada harajaon pakon harajaon na legan, tidak mungkin itu bertengkar. Marsibelaan do ai nini. Nai ma nini Jesus. Hita ganupan. Halani sonai ma ungkapan ni sibotoh surat ai, gabe tegas ma ihatahon, segala dosa dan hujat manusia akan diampuni, tetapi hujat terhadap Roh Kudus tidak akan diampuni. Anggo iparnalang ham do hata ni Naibata halani hagalekonmu, boi do iampuni ai. Tapi anggo pala iparnalang ham Tonduy Napansing, aha pe lang in, tidak ada artinya itu, berarti Anda menolak Roh Kudus. Tidak setuju dengan pekerjaan Roh Kudus. Ai ma na bahaya ai, Bapa Inang, hubanta haganupan. Tontu sonari sungkun-sungkun banta. Aha do horja ni Tonduy Napansing? Mase adong istilah menghujat Roh Kudus? Halani sasintongni, anggo domma menghujat Roh Kudus, kan sitolu sada do ai, domma menghujat Naibata Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing. Tapi ini ada kekhususannya. Menghujat Roh Kudus, mamparnalangi Tonduy Napansing. Aha do horja ni Tonduy Napansing? Ase pala adong istilah mamparnalang Tonduy Napansing ai. Boi dapot hita ai bani Johannes 16 ayat 8. Dalam Yohanes 16 ayat 8, nini Yesus, hubasa bani bahasa Indonesia. Kalau Ia datang, Ia akan menginsafkan dunia akan dosa, kebenaran, dan penghakiman. Jadi, horja ni Tonduy Napansing ai ma menginsafkan manusia dari dosa. Jadi, kalau ada orang tidak mau insaf dari dosa, berarti mamparnalang Tonduy Napansing. Gitu loh. Menginsafkan orang. Jadi, jika manusia tidak mau insaf, dia terus berdosa, lang ra ipaingat Tonduy Napansing, sama dengan menghujat Roh Kudus. Aha pe lang. Ibotoh hita. Adong gerejanta on, kan horja ni Tonduy Napansing do on. Semua kita merasakan gereja itu adalah buah pekerjaan Roh Kudus. Jadi parhorja hita, jadi pendeta, sintua, sama menjadi orang Kristen, itu adalah wujud nyata bukti dari pekerjaan Roh Kudus. Jadi horja ni Tonduy Napansing do. Lang iparnalang i Cengkareng on Tonduy Napansing, ibere hita marhorja bani hadirionta, ya boi jongjong sonon bangunan ni gerejanta secara fisik ibagas na dear. Au kesanku sadari on, husobut do nokkan bani Pak Wakil Porhanger, on pe huidah kebaktian tatap muka na bahat dalam rangka live streaming ningku. Hudia hudalani kadang-kadang paling-paling 10, kadang-kadang 20. Na leganni i rumah. Tapi hita age pe per sektor huidah, songon na hampir marisi ganupan on. Luar biasa itu kan. On pe huidah bahat dah kam ningku. Anggo lang leganni ai ya. Alo, 10 halak. I Cibubur minggu na salpu. Alo, 15 halak do. Lainnya di rumah. On nasiam ada kerinduan. Dear do marminggu i rumah, tapi apala pajumpah tatap muka pakon kawanku. Jadi malas uhur mangidah kehadiranta ijon. Songon-songon musim normal ma use. Tapi dengan tetap kita jaga prokes tene bani goluhta on. Hita haganupan. Halani ai ma ase ipaingat hubanta. Ulang ma bapa inang, jangan sampai kita menghujat Roh Kudus. Mamparnalang Tonduy Napansing. Tuhan tetap bekerja. Setiap saat Tuhan bekerja. Bani ganup panorang Tuhan do bekerja. Menginsafkan kita dari dosa-dosa kita. Dong do sada penafsir mangkatahon sonon. Johannes 3 ayat 16. Karena demikian besar kasih Allah akan dunia ini, ibere ma Anakni hu dunia on, ase sagala na porsaya Bani dapotan haluahon. Sagala na porsaya artini ai ma na ibere dirini manjalo Tonduy Napansing. Kalau dia tidak percaya, masuk kepada orang yang tidak mau percaya kepada Yesus, itu adalah horja na mamparnalang Tonduy Napansing. Nai homa tafsiranni. Johannes 3:16 ayat na terkenal ai kan? Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani sab dunia on. Ibere do Anakni hu dunia on, Barang ise na porsaya. Jadi, barang siapa yang percaya, berarti dia menerima pekerjaan Roh Kudus dalam hidupnya. Barang siapa tidak percaya, on ma na menghujat Roh Kudus, hamatean, hamagoan kekal ma, dosanya tidak akan diampuni. Ase bani minggu sadari on, ipaingat do hubanta tene. Ada dua bagian dosa. Dosa yang dapat diampuni dan dosa yang tidak dapat diampuni. Nah, itu kan hon hubanta. Halani majarang-majarang do teks on, lang ganup tahun on iambilankon. Dosa yang dapat diampuni adalah karena kelemahan kita, karena keterbatasan kita mengikut Yesus. Ase sipata hita madabu tong hu bagas dosa kan, itu dapat diampuni. Tapi anggo iparnalang kita ma, nol do ai, tidak ada itu, iparsoada hita ai, on ma na dosa yang tidak dapat diampuni. Andohar hita ijon lang masuk hubani dosa yang tidak dapat diampuni. Maparah do da dosa yang tak dapat diampuni. Tapi yakin hanami parguru ni kuria na i Cengkareng on, tidak ada yang masuk kepada golongan dosa melawan, menghujat Roh Kudus. Ai ma na ipaingat hubanta bani ambilanta sadari on. Dob konsi sonai ma. On marhubungan ma on hubani minggu UM-ta tene. Nini Tuhan, tong hita, i lobei teksta on, gariada sanina-nina ai mangkatahon, na podoan do i, na hurang korjaan do i. Makan pe pun dia tidak ingat, halani na mangajari ai. Kejam homa do da sanina-nina ai kan? Kan ai do nini bani teks nokkan. Dob ibogei sindohorni ai, roh ma sidea laho mangalopsi, halani nini halak na podoan do i. Wah, kejam sekali kok. Kejam. Sebab kata mereka, ia tidak waras lagi. Sampai isobut tidak waras. Sip do Jesus. Tapi dob konsi bani ujung ni ambilanta on. Ise do saninangku, ise do botouhu, ise do inangku, ise do bapakku, ai ma na mandalankon hata ni Naibata. Anggo lang salah ahu dong do doding sekolah minggu na mirip hujon tene. Da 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 da. Adong do ai kan? Ada nyanyian sekolah minggu. Nini Tuhan Jesus, bai dakdanak in. Populer do lagu ai da, anggo sanggah dakdanak hita hinan, maroso do hita mandodingkon ai. Nyanyian yang populer dia itu. Ise do botouhu? Jadi, saudara Yesus tidak diikat oleh hubungan darah, tapi hubungan rohani. Hubungan rohani. Anjaha ai do gereja. Goran ni gerejanta GKPS, Gereja Kristen Protestan Simalungun. Bukan berarti hanya orang Simalungun yang boleh masuk GKPS. Siapa pun boleh dia masuk GKPS. Dan GKPS terbuka dia dalam pelayanannya, dalam ibadahnya. Tidak hanya memakai bahasa Simalungun, tapi memakai juga bahasa Indonesia atau bahasa-bahasa lain sesuai dengan kebutuhan jemaat. On ma dasarni. Saudaraku, inangku, bapakku, ai ma na mangkorjahon hata ni Naibata. Ai ma ase ipake hita do sonari on dalam rangka Minggu UM, liturgi ni gereja Nias. Songon na suhar marbalik-balik humbani liturginta. Anggo liturginta kan salosei holi ambilan, baru patumpu galangan pakon pasu-pasu. Nai mando. On tongkin nari baru hita manaksihon haporsayaon. Kan nai ma sidea. Dob konsi ambilan do manaksihon haporsayaon. Si hita manaksihon lobei. Ya, itulah liturgi, tidak saling menyalahkan kita. Di situ saling melengkapi sambil memperkaya. Inilah ibadah Kristen untuk memuji Tuhan. Malas uhurta bani Minggu UEM sadari on. Anjaha domma nongkan ipatumpu hita, na gabe tumpakta dalam rangka Minggu UEM. Hubungan kita tidak lagi berdasarkan darah daging, tetapi karena mau melakukan kehendak Allah. Ongga do sahali Sanggai Raya Huluhon ahu martugas. On nostalgia mando on. GKPS nini. Jadi halani masa ijai persoalan-persoalan hinan, halani periode, adong kepanjangan ni GKPS nini sonon. Garingging keluarga pakon sindohorni. Aneh tutu kan? Oh, GKPS. Garingging keluarga pakon sindohorni. Luar masa sonai, tonggor ham ge pandita, ise majelis jemaat, ise PHMJ. Ai do, anggo marga na legan na lang adong kaitanni hubani garingging, jangan harap dia nini. Kan maseda ma anggo pala sonai. Olo, maseda ma. Mudah-mudahan Cengkareng on pe holi ulang adong sonai. Olo, marga aha do? Olo, tak marga aha pe ai. Olo, keluarga pakon sindohorni. Siapa pun dia masuk asal mau dia. Nah, nongkan husungkun do wakil pengantar jemaatta. Ai tukar do nasiam PHMJ dah kam ibagas periode on. Songon na lang adong huidah PHMJ na salpu niku. Taragak mamhundo ka halak langkajon kan. Adong piga-piga tahun. Tukar do pandita. Porhangarta lang tarabai siro halani marjonggoluh saninani. Au ma wapeng. Jadi bendahara pakon sekretaris marga Karo do. Lang marga Simalungun. Nah, kan malas uhur. Bukan karena marga itu dia gabe lang be boi berperan di gereja ini. Siapa pun dia bisa berperan asal mau melayani untuk Tuhan dan dipilih Tuhan melalui jemaat. On do sisonon ma na patut kita perjuangkan. Jadi mari kita nampakkan kita ini adalah na marsanina do hita ibagas Tuhan. Terlepas hunja hutanta. Olo, halani huidah anggo Cengkareng on masam do hasusuranta kan. Na sogot das au ijon adong husungkun marga Damanik. Huja do hutamu da kam? Hasondi Raya nini. Oh, adong Parsondi ijon kan. Olo. Anggo lae Sinaga na sada an tangkas do huboto Partigaras. Oh, huboto do ai. Anggo totap dong do ijon Parsariulu parhuta, ulang huboto ho kan. Ya, Parsiantar do, Parsilumarihat dong do ijon lae Damanik gitu kan. Ya bahat. Kita banyak sekali. Olo, Parhuta Raja bahat. Nai ma hita, tapi kita adalah satu di dalam Tuhan. Jadi jangan permasalahkan marga, jangan permasalahkan keberadaan hidup, jangan permasalahkan pola pikir yang berbeda. Kita bersatu di dalam Yesus untuk memuji dan memuliakan namanya. On ma homa hataridahon ni na ilopas kita, kita izinkan Roh Kudus bekerja dalam hati dan pikiran kita. Andohar ma hita haganupan ijon. Mari membuka diri supaya mau dituntun Roh Kudus. Unang tulak hita horja ni Tonduy Napansing. Unang tulak hita horja ni Tonduy Napansing. Halani anggo pala itulak, mendapat dosa yang tidak dapat diampuni sampai akhir. Nai ma lobei hata ni Naibata ambilan banta bani minggu sadari on. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Naibata Bapanami, malas uhurnami manjalo hataMu, na paingatkon hanami, ase unang iparnalangkanami Tonduy Napansing na marhorja bani hadirionnami siganup ari. Supaya kami menjadi orang-orang yang percaya, menjadi orang-orang yang beriman karena tuntunan dan bimbingan dari Roh Kudus. Ondos Bamu ma hanami Tuhan, andohar ma hanami on haganupan, sirsir manjalo kehadiran-Mu. Lang iparnalangkanami Tonduy in, tapi ibere hanami goluhnami, uhurnami, pingkirannami, isogopi Tonduy-Mu, Tonduy Na Pansing. Maidop ma Ham Tuhan, ondos Bamu ma hanami da beribadah na i gereja on, pakon hasomannami bapa inang na maposo na i rumahni bei. Ase marhiteihon ni in jumpahan malas ni uhur hanami, manjalo pasu-pasu hanami, halani holong ampa idop ni uhur-Mu. Maidop ma Ham, jalo Ham hanami ibagas Jesus Kristus Anak-Mu. Amen. Kita bernyanyi, Firman-Mu Pelita Bagi Kakiku. Jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Saudara-saudara, mari kita bersama sekalian orang Kristen di segala zaman dan tempat mengikrarkan pengakuan iman Kristen. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat duduk kembali. Kita mendengarkan warta jemaat. Shalom. Selamat hari Minggu. Warta Jemaat GKPS Cengkareng, Minggu 6 Mei 2021. Yang pertama, keuangan. Uang yang masuk minggu ini sebanyak Rp8.489.000. Kiranya Tuhan memberkati uang yang masuk dan yang memberikan dan berguna untuk mengembangkan kerajaan Allah. Berita, martading hata. Sesuai dengan surat pengurus GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat, nomor 50, garis miring 11, garis datar angka Romawi 7, garis miring 2021, pasal martading hata keluarga mendiang Pendeta Lob Depi John Purba. Sadari on, Minggu 6 Juni 2021, dob salosei kebaktian Minggu, adongkononta do acara on. Ase hubani perwakilan seksi dan perwakilan sektor iarapkon hadir mengikuti acara ini. Yang kedua, pesta seksi remaja. Sadalan hubani aturan tata gereja GKPS, domma terbentuk seksi remaja GKPS Cengkareng. Janah irencanahon do mangadongkon pesta seksi remaja GKPS setiap bulan Juni setiap tahunnya. Sadalan hujai, pengurus seksi remaja GKPS Cengkareng domma mangajuhon proposal laho mangadongkon pesta seksi remaja perdana tahun 2021 ini. Ai ma na sihol ilaksanahon Minggu 20 Juni 2021. Proposal ada di grup WA GKPS Cengkareng. Halani ai, hubanta haganup pagori ni kuria GKPS Cengkareng, ase riap hita mendukung program ni niombahta seksi remaja on. Tuhan Yesus memberkati. Yang berikut rencana kegiatan. Minggu 6 Juni 2021, ibadah seksi remaja GKPS Cengkareng masuk pukul 17 WIB, pelayan ibadah seksi remaja. Diharapkan kepada semua seksi remaja untuk mengikuti ibadah seksi remaja tersebut. Yang berikut, Rabu 9 Juni 2021, Sermon Hadomuan Majelis GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat, pukul 19.30 WIB, tuan rumah GKPS Kana. Diharapkan seluruh majelis hadir mengikuti sermon tersebut. Kamis, 10 Juni 2021, jam 19.30 WIB, sermon guru seksi remaja. Narasumber, Pendeta Sorta Ulina Damanik. Moderator, Rospita Saragih. Jumat 11 Juni 2021, partonggoan sektor, acara boi ididah hita bani WA Group GKPS Cengkareng. Sabtu, 12 Juni 2021, marguru maluah angkat sidi jam 15 WIB secara virtual, link akan dibagikan 15 menit sebelum acara. Yang berikut, Sabtu 12 Juni 2021, parpadanan marhajabuan. Sihol manjalo parpadanan marhajabuan ma Ridwan Hasiholan Malau, pakon tunanganni, Natasia Olivenia Purba, anggota pemuda GKPS Cengkareng. Dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 12 Juni 2021, dimulai pukul 9 WIB sampai dengan selesai. Na martugas, boi ididah hita bani lembaran tingting. Berikut, Sabtu, 12 Juni 2021, PA Seksi Bapa tingkat Resort GKPS Cengkareng, Jakarta Barat, masuk pukul 19.30 WIB. Narasumber, Pendeta Dr. Martin Lukito Sinaga, moderator, Sintua Hotben Purba, topik, beradaptasi dengan pandemik, arah dan model pelayanan gereja kehidupan, mengacu hubani tema dan subtema GKPS tahun 2021. Pelaksanaan secara virtual, host Bapak Sardo Tamba. Yang berikut, Minggu, tanggal 13 Juni 2021, minggu kedua setelah Trinitas, masuk pukul 9 WIB, pelaksanaan ibadah live dari GKPS Cengkareng, petugas ibadah sektor Duri Kosambi. Yang melayani bisa kita lihat di dalam lembaran tingting. Yang berikut, pamasu-masuon marhajabuan. Tingting na parlobei, sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan ma Briandona Penorici Purba, pakon tunanganni Ingrid Priscilia Putri Sidauruk. Dilaksanakan pada hari Sabtu, 19 Juni 2021, tempat GKPS Bandar Lampung. Parpadanan marhajabuan perjanjian nikah akan melaksanakan perjanjian nikah Ridwan Hasiholan Malau, anggota GKPS Cengkareng, dengan tunangannya Natasia Olivenia Purba, anggota Pemuda GKPS Cengkareng, dilaksanakan pada hari Sabtu, 12 Juni 2021, pukul 9.30 sampai dengan selesai. Parambilan, Pendeta Sorta Ulina Damanik, siboan acara, Sintua Karsen Sinaga, saksi pengantar jemaat, saksi sintua, Sintua Sardi Damanik, saksi syamas, Sintua Jayanli Purba mewakili, piket yang pertama, Sintua Rinaldi Purba, piket yang kedua, Sintua Posman Turnip, piket yang ketiga, Sintua Aman Manatar Purba. Tempat GKPS Cengkareng, organis Desi Simarmata, song leader Jessica Ombun Damanik, Yuni Arta Saragih, dan Rinawati Purba. Ralat dalam warta jemaat, Nyonya Jamanson Purba sudah pulang ke rumah dari rumah sakit. Yang kedua, Sintua Emeritus Paulus tertulis di warta jemaat dirawat di Rumah Sakit Cengkareng, sekarang telah dipindahkan ke Rumah Sakit Kembangan. Demikian warta jemaat hari ini, selengkapnya dapat kita lihat warta jemaat di grup WA GKPS Cengkareng. Marilah kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas berkat dan penyertaan-Mu buat kami sampai dengan saat ini. Di mana pada hari ini telah berjalan ibadah kami, dan itu karena kami percaya Tuhan hadir di tengah-tengah kami. Begitu juga yang ada di gereja dan juga yang ada di rumah melalui live streaming. Tuhan, kami juga berdoa untuk uang yang masuk dalam satu minggu ini. Engkau memberkati untuk pelayanan, untuk memuliakan kerajaan-Mu, dan juga bagi yang memberi, Engkau berkati. Tuhan, banyak rencana-rencana kegiatan yang akan kami laksanakan ke depannya. Semua itu kami serahkan ke dalam Tuhan, agar semua rencana kegiatan yang telah direncanakan berjalan dengan baik. Inilah doa kami yang kami sampaikan di dalam nama-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Masuklah kita kepada doa syafaat. Pertama nanti doa syafaat khusus untuk kita di jemaat ini, baru kami susul dengan doa syafaat yang ada dalam acara kita. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu. Iahapkon hanami do panogu-noguonMu bannami kuria GKPS Cengkareng das hubani panorang on. Tuhan Naibata Bapa nami, ondos Bamu ma hanami haganupan, ase bani ganupan lahoan aktivitas nami marpasu-pasu ma Ham, ase manjadi haganupan in, janah aha na gabe kebutuhan nami boi itutupi hanami. Atap aha pe Tuhan horja nami na domu hubani harosuhMu, sai manumpak ma Ham. Bere Ham ma hubannami kuriaMu GKPS Cengkareng, kebersamaan, kesatuan dan persatuan, laho mamuji ronsi pasangapkon goran-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, ondos Bamu ma hanami ganupan kuria-Mu, ronsi age majelis jemaat, na imubahon ni PHMJ, ase totap hanami marhasadaon, saling mendukung, saling menopang, ase torus boi terlaksana goluh parkuriaon i kuria on. Holong ma ate-Mu Tuhan, bani panorang on, itonggohon hanami do hasoman nami piga-piga halak na ibagas perawatan di rumah sakit, pakon i rumah untuk penyembuhan pemulihan. Itonggohon hanami do sintua nami, Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapa Ramlan Saragih, Bapa Ferdinand Apoh Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Ria Munte, Sintua Ferdi Dearson Purba, Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea, Bapa John Freddy Damanik, Inang Holly Lim boru Purba, Inang Sintua Yohana Damera Purba na rawak jalan, Sintua Emeritus Sabarudin Purba na i rawak jalan, Inang Nyonya Sintua Emeritus Sabarudin Purba boru Rajagukguk na rawak jalan, Sintua Emeritus Paulus Saragih dirawat di Rumah Sakit Cengkareng, pakon Inang Nyonya Jamanson Purba dirawat di rumah sakit. Ondos Bamu ma Tuhan haganupan keluarga nami in. Berikan kekuatan, tegar, dan tetap semangat ibagas na mandalani proses pengobatan, Tuhan. Pasu-pasu Ham proses pengobatan, ase bani panorangni jumpahan hajorgiton hamalumon sidea. Ada kerinduan bagi kami, Tuhan, untuk tetap bertemu dengan Bapa, Ibu, saudara-saudara kami yang dalam keadaan sakit. Pada suatu ketika nanti kami dapat bertemu kembali. Gogoh na humbamu ma bere Ham hubani sidea haganup. Ros hubani keluarga ni nabonitan, Tuhan. Bere Ham gogoh, semangat, ase unang marnaloja sidea mendampingi nabonitan on, ase mampu sidea menopang, memberi semangat hidup hubani sidea nabonitan, ase bani panorang ni podas sidea jorgit, maidop ma Ham Tuhan. Itonggohon hanami do na marulang tahun kelahiran, ai ma calon samas Hotmauhur Purba, Ernawati Hutapea, Saul Casialus Manusia, Hans Glory Girsang, Edward Nathanael Purba, Hosea Armando Saragih, Evelyn Yuninda, Junior Silalahi, Aleta Dorothy Purba, pakon Doktoranda Rospita Saragih. Malas uhur nami Tuhan, boi tambah umur ni kawan nami on satahun. Andohar ma pertambahan usia halani ulang tahun, patambah semangat ni sidea, lebih mengenal kasih Tuhan, anugerah Tuhan dalam menjalani hari kehidupannya pada hari-hari yang akan datang. Ondos Bamu ma Tuhan sidea, ase ibagas na mandalani ari-ari ni goluh, totap sidea mengutamakan komunikasi dengan Tuhan, pergaulan dengan Tuhan, ase isi ni goluhni ai ma na pasangapkon goran-Mu. Tuhan, tonggohon hanami do hasoman nami na marulang tahun pernikahan, keluarga Ferdinand Apoh Sumbayak pakon Inang Riana Manalu, Niko Silalahi pakon Inang Afrita Yanti Manalu, Bapa Jamarsen Purba pakon Inang Juriah boru Saragih. Malas uhur nami Tuhan, boi hasoman nami marulang tahun perkawinan. Andohar ma rumah tangga ni sidea, keluarga ni sidea hunjon hujonan, keluarga yang penuh dengan damai sejahtera. Keluarga na ipasu-pasu Ham. Keluarga na totap padonokkon dirini dompak Ham, ase jumpah malas ni uhur age hunjon hujonan. Bere Ham Tuhan hubani rumah tangga on berkat jasmani dan juga berkat rohani, ase hunjon hujonan totap tambah panandaion ni sidea pasal holong ampa idop ni uhur-Mu. Atap aha pe Tuhan horja ni sidea na domu hubani harosuh-Mu, sai marpasu-pasu Ham ase manjadi janah boi itutupi sidea ganup biaya untuk keluarga terlebih. Maidop ma Ham. Bani panorang on Tuhan martonggo hanami, manonggohon keluarga na tinading ni bapanami Sintua Betelman Purba, sanina ni pengantar jemaat nami i kuria on. Na dob marujung goluh Tuhan nantuari itangar hanami info, sonari i rumah duka. Ondos Bamu ma Tuhan haganup keluarga na tinading. Ham ma na mangkasomani, patotapkon uhur ni sidea, bere Ham gogoh, ase mampu Tuhan sidea mandompakkon pusok ni uhur on ibagas na totap manjolom hataMu. Ase unang marmase-mase, tapi ijalo na masa on ibagas haporsayaon, ganup na masa on ibotoh Ham do Tuhan, janah manumpak hubani na madear do ai. Bere Ham hubani keluarga na tinading apoh-apoh, ase ulang tonjan Tuhan sidea totap marhiteihon ni na masa on. Maidop ma Ham, jalo Ham hanami ibagas Jesus Kristus AnakMu. Di dalam doa syafaat yang berikut ini kita menggunakan benih untuk menyimbolkan keinginan, harapan, atau doa yang kita panjatkan, sekaligus menyimbolkan benih yang ingin kita tabur, sebagai wujud komitmen kita untuk melayani dan menjadi berkat bagi dunia ini. Jemaat diajak untuk menyimpan benih tersebut sebagai pengingat atas doa dan komitmen yang telah diikrarkan hari ini. Jemaat bernyanyi, "Aku Gereja, Kamu Gereja." Sementara bernyanyi, benih akan dibagikan kepada warga atau jemaat oleh petugas. Kita sebagai anggota keluarga besar UEM terikat di dalam misi bersama yang berakar pada misi Allah dan adalah misi Allah. Misi tersebut di dalam pelayanan dan menjadi berkat bagi dunia ini. Dengan keyakinan teguh kepada Allah pemilik dan sumber misi, kita naikkan doa syukur, doa syafaat kita. Ya Tuhan, saat ini banyak saudara-saudara kami yang sakit, yang kehilangan mata pencaharian, bahkan kehilangan anggota keluarga yang dikasihi akibat pandemi COVID-19. Ya Tuhan, kami memohon kepada-Mu, pulihkanlah kami dari pandemik ini. Ya Tuhan, tolong kami untuk menaburkan benih belas kasihan dan kebaikan. Kami mengingat para pemimpin kami di lembaga pemerintahan, lembaga agama, dan di berbagai lembaga masyarakat lainnya. Kami mohon kepada-Mu, anugerahkan hikmat kepada mereka, sehingga mereka mampu berjalan di dalam keadilan dan kebenaran-Mu. Ya Tuhan, tolong kami untuk menaburkan benih keberanian untuk menciptakan sistem kepemimpinan yang transparan dan bersih. Kami mengingat para kaum muda di tengah-tengah kami. Peliharalah kehidupan mereka. Kuatkan mereka menghadapi godaan-godaan zaman. Jauhkan dari perangkap narkotika dan obat terlarang lainnya, games, pergaulan bebas, dan berbagai efek negatif perkembangan teknologi. Ya Tuhan, tolong kami untuk menaburkan benih kepedulian terhadap generasi muda kami. Kami mengingat seluruh gereja-Mu, ya Tuhan, khususnya gereja-gereja anggota UEM. Kiranya Tuhan memampukan gereja-Mu untuk melayani dan menjadi berkat di dalam dunia ini. Ya Tuhan, tolong kami untuk menaburkan benih partisipasi yang menolong kami untuk terlibat aktif di dalam pelayanan-pelayanan gereja. Kami menyerahkan lembaga misi UEM di dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan terus menguatkan persekutuan dan persatuan yang telah terjalin di antara gereja UEM, dan terus menolong UEM di dalam melaksanakan seluruh program-program yang telah direncanakan. Ya Tuhan, tolong kami untuk menaburkan benih solidaritas dan dukungan penuh untuk program-program UEM. Permohonan ini kami sampaikan di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, yang telah mengajar kami berdoa demikian. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan, dan kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Sungguh besar. Ya, terpujilah Tuhan karena ibadah kita telah berjalan dengan baik. Karena kita masih ada acara lanjutan, yaitu acara martading hata. Halani ai, boi ma hita istirahat sekitar 15 menit, 20 menit lobei, baru masuk hita use hu bagas gereja on. Ai ma tugah-tugah bannami. Terima kasih.